ma student ndi kwa zimayi kuti zikomo kuti mapatira mwayi kwa ife kuti tigwire ntchito wa Allah subhanahu wa ta'ala ndi mtumiki wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma graduation onse timabwezaso nkhani yomwe kuti Ahlus Sunnah Foundation si business or nia watu, si kuti tikufuna kuti tikhale ndi mafizo otuluka kuti anthu azilipirira oro ife tizilemera. Nia watu si imeneyi. Ndiponso ngati wina aliyense amene mukuphunzira ku Ahlus Sunnah Foundation, ngati inuyo mukulipirira ndalama kuposa 5,000 kwacha, zimenezo ndi chinyengo zimene zikuchitika. Ndiponso office watu iliyotsegulidwa kuti muzifika kwa ife, kuziwitsa kwa ife kuti ineyo kusankhidwa tinalipirira ndalama makuti, kuti chinyengo ija isapezeke mu ntchito wa Allah subhanahu wa ta'ala.